Tu caan ah hin Pathian bia a tawi tein i ruahnak caan ṭha kan hmuh caah kan i lawm. Pathian kan thangṭhat. Ngaitu vialte zong Pathian thluachuahnak nan cung um ko seh. Nihin i ka chim duhmi cu Khrihfa nih ṭhenhra ṭhenkhat kan pek tawnmi kong a si. Ṭhenhra ṭhenkhat peknak kong ah Baibal ca nih zeitindah a kan cawnpiak, Jesuh nih zeitindah a chim timi hi tawi tein chim ka duhmi a si. Luka ngan paruk a hme 38 ah Pathian Bawi Jesuh Khrih nih pe pek na si ve lai timi si. Mirang holh cun give and it will be given to you ti a um. Mah kha Bawi Jesuh Khrih nih pek a timi hi command a si, nawl biapek a si. Nan pek ahcun a ṭha lai ee ti advice pek men si lo. Bawi Jesuh Khrih nih pe a timi a command a nawl biapek a si. Cucaah cun Baibal ca zong nih pek timi hi a kan chimh. Bawi Jesuh Khrih chimmi zong a si. Le Bawi Jesuh Khrih nih pe hlah a ti bal lo. Baibal zong nih nan pek lo ah ṭha ti zong a kan ti bal lo. Mah khakha biapi te ka ruah. Cun Bawi Jesuh Khrih nih pakhat biapi ngaite a chimmi cu Baibal cathar chungah Luka ngan 21 chungah Mirang nakin tam deuh a petu nuhmeinu kong a chim. Biakinn chungah paisa an pek cio. Judah mi tampi nih nuhmeinu te a va pek ve. A pekmi kha paisa sen pahnih te a si ti a si. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh tinak ahcun hi nuhmeinu nih hin midang vialte nakin tam deuh a pek a ti. Zeicahtiah midang nih cun an chawva hleivuang pei an pek ko cu. Hi nu nih cun sifak te si ko nain a nunnak ca i aa chiahmi kha pei a dihlak tein a pek cu tiah Bawi Jesuh Khrih nih a ti. Cucaah Bawi Jesuh Khrih lunglawmhternak pek cu a neihmi a petu nu cungah khan a phan. Cucaah cun Khrihfami nih Bawi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi siseh, Baibal cahlun cathar zong nih a kan cawnpiakmi siseh, kan pek ṭheo. Biakam Hlun, Baibal cahlun kan timi Biakam Hlun chungah Leviticus a ngan 27 a hme 30 ah zeitin a ti tiah ramchung thil cheuhra cheukhat vialte cu Bawipa ta an si. Bawipa caah a thiangmi an si, a ti. Cun Malakhi a ngan pathum he pahran 12 chungah cheuhra cheukhat cu a dihlak in thawhlawm inn ah rak pu u. Cun ka inn chungah rawl cu um seh, tiah Pathian duhnak kha profet Malakhi nih a chimmi a si. Cu lawng hna si rih lo. Pathian thil, Pathian chawva nan fir ti tiang an ti. Le zeitindah kan fir zia tiah minung nih an ti lai ti kha a theih caah zeitindah kan fir nan ti a si ahcun ṭhenhra ṭhenkhat Pathian chawva nan ta si lomi nan i chiah caah Pathian chawva nan fir a timi a si. A bia fak ngai. Sihmanhsehlaw mithmai zoh lo tein Malakhi nih a chim. Bawi Jesuh zong nih pe a ti tikah mithmai zoh lo tein a chimmi a si. Cun Baibal ca chung kan Baibal cahlun chungah Genesis a ngan 14 a hme 20 ah Abraham zong nih hranchaw a lakmi vialte chungin cheuhra cheukhat a pek ti kan hmuh. Cun Israel mi vialte an pu bik Jacob zong nih Genesis 28 pakul 22 chung kan hmuh bantukin Jacob nih a timi cu Bawipa Pathian sinah cun chiatserh in biakamnak ka tuah. Atu ka khualtlawnnak khin ka umnak inn i dam tein ka pa inn ah ka kir ṭhan ter ṭhan a si ahcun na ka pekmi thil vialte chungin cheuhra cheukhat kaan pek lai tiah chiatserh in bia a kam ti kan hmuh. Cun Judah mi hi pek a ṭhawng ngaimi an si. Pathian sin an pekmi hi ṭhenhra ṭhenkhat lawng si lo. Kan kom tikah kan tuat tikah zakhat ah 23, 23% tiang a pemi an si. Cun Biakam Thar zoh usih law Luka ngan paruk 38 cung kan chimmi kha Jesuh nih pe pek nan si ve lai. Pathian nih liam thluahmah hmat in an pek lai timi a um. Cun Bawi Jesuh Khrih bia ṭhiamṭhiam mah te ngan 22 a hme 21 ah Caesar ta a simi cu Caesar va pe u, Pathian ta a simi cu Pathian pe u, a ti. Pathian ta zeidah a si ti kha Malakhi a ngan 27 30 chungah kan hmuh cang kha. Ram chung thil cheuhra cheukhat vialte cu Bawipa ta an si. Bawipa ca a thiangmi an si. Mah khakha Judah mi sinah Bawi Jesuh Khrih zong nih a chim caah Pathian ta timi zeidah a si ti kha na fiang ko. Pathian ta simi cu Pathian pe u, Caesar ta simi cu Caesar pe u a ti. Cucaah cun Pathian ta hi zeidah a si ti i el awk a um lo. Pathian ta simi Pathian ta pe u a ti. Cun Mate ngan 23 he 23 chuah kan hmuh hoi rihmi zei a si tiah cun Bawi Jesuh Khrih bia Farasi mi midep ne hna tihang ṭamhnak ah putinan le hamhmuai le aithing te hna ṭhenhra ṭhenkhat an pek. Asinain nawlbia nih biapi ah a timi dinnak, zaangfahnak le zumhtlak sinak hna cu zei ah nan rel lo. Hi hna hi nan tuah awk a si. A dang zong daithlan lo tein a ti. A chim duhmi cu dinnak tuah u, zaangfahnak nei u, zumhtlakmi si u. Ṭhenhra ṭhenkhat nan pek tawnmi hei Putinam le hamhmuai le aithing te hna nan pekmi zong kha daithlan lo tein a timi si. Cucaah Bawi Jesuh Khrih a chim duhmi a fiang ko tiah ka ruah. Cun amah Bawi Jesuh Khrih nih a chim rihmi hoi mah te ngan paruk a hme pakul ah rungrul le carik nih an ei khawh lonak le mifir nih an fir i an bauh khawh lonak vancung ah khin nan chawva va khong u ti a si. Pathian sin i na pek lo ah zeitindah vancung ah cun chaw na khon khawh lai? Lamdang um lo. Pathian cai kan pekmi kha vancung khua kan chawva khon cu si. Nan chaw um nan chawva umnak ah nan lung zong a um ve lai. Nan chawva a umnak ah Pathian nih a khon i mah kha khan nan nunnak zong um ve lai ti tluk khi si. Cucaah cun a tawinak in cun Baibal ca nih Bawi Jesuh Khrih a kan cawnpiakmi cu na pek hi Pathian he nan pehtlaihnak langhtertu a si. Na pek lo ahcun Pathian he nan pehtlai ma pehtlai lo ding ti kha a fiang lo. Johan a ngan pathum he le ruk ah zeiti dah tiah Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchun te a pek. A dawt i a pek. Pathian nih vawlei hi a dawt, a kan dawt, a fapa a pek. Zawng ngan a hlei ngan hlei nga hme hlei thum ah Bawi Jesuh bia. Mi nih a hawile ca i dawtnak ngan bik a ngeih khawhmi cu an ca i a nunnak pek kha a si. A chim duhmi cu Fapa Jesuh nih a dawt hna caah a nunnak kha pek. Vailamtah cungah a thi. Cun Rom a ngan panga hme panga ah Paul a ṭialmi a kan pekmi Thiang Thlarau thawngin kan lung chungah Pathian nih a dawtnak cu a toih in a kan toih tiah Paul nih a ti. Pathian nih a Fapa ngeihchun a kan pek, a kan dawt caah. Fapa nih amah nunnak kha hawikom caah amah zumtu hna caah a pek, a dawt hna caah. Thiang Thlarau thawngin kan lung chungah dawtnak cu Pathian nih a toih in a ran toih ti a um. Cucaah Pathian ziaza hi a kan dawt caah pek a si. Jesuh zong dawtnak ruangah a nunnak a pek. Thiang Thlarau rianṭuannak zong dawtnak kan lung chungah a toih in ran kan toihtu cu Thlarau rianṭuannak a si. Dawtnak kan ngeih khawh i kanmah kan fim kan thiam caah a si lo. Pathian pekmi kan covo a si. Cucaah a rak ngaitu fanu fapa nan dihlak nih kan ruah awk ding cu Pathian le a Fapa le Thiang Thlarau nih nan ngeih cucu hna cu nan ngeih si ahcun nan pek ve ko lai. Pathian nih dawtnak a pek a hmang. Jesuh nih a dawt hna caah a nunnak a pek. Thlarau nih dawtnak cu kan lung chungah kan burh. Mah cucu kan ngeih ahcun Pathian pek lo awk a ṭha lo. Na ngeih lo ahcun na pe lai lo. Na ngeih paoh ahcun pek lo in na um kho lai lo. Zultu, lamkaltu kan ti a ngan pakul hme 35 ah peknak hi hmuh deinak in thluachuah a tam deuh a timi cu si. Cucaah a pemi hi mi thluachuak an si. A pemi hi aa lawmmi an si. Cucu Baibal ca nih a kan timhmi cu si. Jesuh nih a kan timhpiakmi cu si tiah ka ruah. Ngaitu vialte nan cungah Pathian thluachuahnak um ko seh. Aa lawm.